funsionárius Ministériu. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi akompaña komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 23. Hanesan ita hotu akompaña katak Timor-Leste restaura ninia independénsia iha tinan 2002 liubá, no daudaun ne'e kompleta ona tinan 23. Tema ba komemorasaun ka governu hili tema ba komemorasaun tinan 23 restaurasaun independénsia ba tinan 23 ne'e maka hametin pás no dezenvolvimentu. Ne'e hanesan alarme ka mensajen importante ida ba timoroan hotu atu kontribui ba pás, nune'e governu bele iha oportunidade atu halo dezenvolvimentu. Maluk sira, iha komemorasaun tinan 23 ne'e, Prezidente Repúblika mós sei hato'o nia diskursu ba nasaun liga ho prosesu dezenvolvimentu durante tinan 23 hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia. Good morning. Reporting to you live from the grounds of the Presidential Palace, where the celebration of the 23rd anniversary for Timor-Leste's restorations of independence. This year, the government has chosen the theme Strengthening Peace and Development, a strong reminder of our nation's long journey from colonization, violence, and uncertainty to the realization of full political sovereignty. It was on this very day in 2002 that Timor-Leste restored its independence, a turning point that marked the beginning of a new chapter following nearly two decades of armed conflict and a complex post-colonial transition. But the restoration was not the end of the fight. It was the beginning of building a nation. Over the past 20 years, Timor-Leste has demonstrated unwavering commitment to democracy through regular, peaceful, and transparent elections. Today, citizens across the country unite in the spirit of peace and stability, contributing to national development so that the sacrifices of our heroes will never be forgotten. Present here today is the President of the Republic, José Ramos Horta, along with the members of government, the members of the National Parliament, Diplomatic Corps, international and national, as well as Defense Corps, national and international. Please stay tuned for the live coverage. Data ida ohin hanesan momentu reflesaun importante ida hafoin timoroan halo prosesu luta ba ukun rasik an liuhusi luta naruk ida, hanesan ita hotu akompaña tinan 500 kolonializasaun portugés, Portugal iha Timor-Leste. No mós tinan 24 invazaun Indonézia no ikus timoroan ho nia esforsu maka'as luta ba prosesu libertasaun hodi livre ka hodi hetan ninia independénsia iha tinan 2002 liubá, liuhusi restaurasaun independénsia ne'ebé ita hotu akompaña, iha ne'ebé momentu ne'ebá timoroan hotu ho laran haksolok hodi restaura ninia independénsia hafoin luta hasoru kolonializasaun no invazaun durante tinan barak. Maluk sira atu hatene kona-ba prosesu ka serimónia komemorasaun tinan 23 loron restaurasaun independénsia nian, mai ita hamutuk asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli nian ne'ebé foti output husi RTTL EP. Cirebon, ri. Down. Halt. ouvintes no telespetadores. Parada ne'ebé komanda husi Kapitaun Fragata Mariña Guido Guterres da Silva, mak hanesan komandante da komponente ida husi Forsa Navál nian. I estandarte FALINTIL ka Forsa Defeza Timor-Leste nian maka kompostu husi batallaun ida husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, komanda husi Major Infantaria Nogueira Dias Ximenes Quintas Laranjeira, ne'ebé komanda apoiu servisu komponente Forsa Terrestre nian. No giaun ida husi komponente Forsa Terrestre. No kompañia ida menus husi komponente Forsa Terrestre nian, komanda husi Kapitaun Infantaria Marcelino Abi, komandante Kompañia Bravo. Giaun husi komponente Forsa Navál, maka husi kompañia ida menus husi komponente Forsa Navál, komanda husi Primeiru Tenente Mariña Helder da Cruz Pinto, hanesan xefe operasaun komponente Forsa Navál nian. I seluk mak giaun ida husi Forsa Apoiu Jerál, maka kompostu husi kompañia ida menus husi Forsa Apoiu Jerál, komanda husi Kapitaun Infantaria Francisco Ximenes, hanesan ofisiál operasaun Unidade Apoiu Servisu. Estandarte ida tan husi Polísia Nasionál Timor-Leste, kompostu husi batallaun husi Polísia Nasionál Timor-Leste, komanda husi Superintendente Asistente Silvério de Araújo, hanesan segundu komandante Unidade Espesiál Polísia. Estandarte Unidade Espesiál Polísia nian, ida seluk maka kompostu husi pelotão ida husi Unidade Espesiál Polísia, komanda husi Inspetór Xefe Zeca da Costa Mouzinho, hanesan komandante batallaun manutensaun orden públika. No pelotão ida husi Kompañia Operasaun Espesiál. No seluk estandarte ida tan husi Unidade Polísia Marítima. No mai husi pelotão ida husi Unidade Polísia Marítima nian, komanda husi Inspetór Xefe Zoni Barbosa, hanesan segundu komandante Kompañia Seguransa Pesoál da Polísia. No estandarte seluk mai husi Unidade Patrullamentu Fronteira, pelotão ida husi Unidade Patrullamentu Fronteira. No seluk ida tan husi pelotão ida husi Banda Militár FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, komanda husi Alferes Infantaria Banda Militár Dina Marília Pinto Araújo. Volta, volta! Down! Out! Pela esquerda, direita, para apoiar! Apoiar! Free! Pela esquerda, direita, para apoiar! Apoiar! Frente! Um, dois, passo à frente! Passa! Esquerda, direita, volta! Ready! Escuta! Ouvintes no telespetadores, oras ne'e daudaun iha fatin hala'o serimónia sa'e bandeira nasionál Timor-Leste nian komesa ka hahú daudaun ona. A bandeira nacional está pronta! Continência à bandeira nacional. Apresentar! Arma! Bro! Arma! Ouvintes no telespetadores, hafoin bandeira nasionál Timor-Leste nian ka bandeira DTL sa'e to'o nia tutu no loos, tuirmai sei iha 1 minuto de silêncio ne'ebé sei dirije husi Prezidente Repúblika, hodi fó omenajen ba erói nasionál sira ne'ebé mate tanba pátria ida-ne'e. No sei toka klarin husi segundu sarjentu, ka sarjentu militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Clementino Colo. Esquerda, direita, volta! Vira! Um, dois, passo, retaguarda, marcha! Esquerda, direita, para apoiar, vira! Apoiar, frente! Continência, bandeira nacional, vira! Essa continência, vira! Toma ação. Err! Pés! Esquerda, direita, volta, volta! Vira! Err! Pés! Err! Pés! Chão corpo. Err! Pés! Direita, volta! Vira! Frente! Marcha! Ask, General. Lurus. Ri. Berdiri. Arma. Dan. Ri. À vontade. Distintu kandidatu sira, fó tornikas. Di'ak belun ouvintes Rádiu Eduvizaun Timor-Leste, agora daudaun ita tama ba iha Tuirmai, konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, atu dirije um minuto de silêncio hodi fó omenajen ba erói nasionál sira ne'ebé mate tanba pátria ida-ne'e. Sei toka klarin husi soldadu da Banda Militár FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste, António Cristóvão de Fátima Sousa. Konvidadu sira, halo favór. Prezidente Aiter Claro. Minutu de silénsiu ba ita-nia mártires sira hotu-hotu ne'ebé hahú funu laran, iha 75, fó sira-nia vida, fakar sira-nia rahun, ho barani, maibé mós ba sira hotu-hotu ne'ebé mate iha rai ne'e, ema nasionál, ema estranjeiru, sira hotu-hotu, ita hakru'uk ho respeitu, minutu ida silénsiu. Obrigadu. Tan, ri. À vontade. Konvida Lisensa Komunidade sira, por favór, tuur hikas. Ya, belun ouvinte sira hotu, ida-ne'e mak ita foin akompaña minutu de silénsiu hodi refleta, kontempla ba Tuirmai, ho respeitu, konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, hodi hato'o diskursu. Exelénsias, Señór Vise-Prezidente do Parlamento Nacional, em representação da Presidente do Parlamento Nacional, Señór Primeiru-Ministru, Señór Prezidente do Tribunal de Recurso, membros do Parlamento Nacional, membros do Governo, Procurador-Geral da República, Chefe de Estado-Maior General das Forças Armadas, Provedor de Direitos Humanos, membros do Corpo Diplomático, agências de cooperação internacional, Nações Unidas, confissões religiosas, organizações civis, convidado especial, Brigadeiro-General João Xavier Barreto Nunes, das Forças Armadas da Indonésia, comandante regional das Forças para a Região Oriental, Danrem. No mós bainaka sira hotu-hotu ne'ebé ohin iha ne'e, convidados especiais, E ontem nós honramos pelos seus serviços prestados ao país. Convidados estrangeiros, convidados nacionais e, em particular, hoje, conosco, senhora embaixadora Merissa Rambali, Chair, presidente do Comitê Especial de Descolonização, C24, and all the participants from member state missions in New York who are here today with us here to participate beginning tomorrow in a seminar in Dili. Povu doben Timor-Leste. Ohin, hahú liafuan ida-ne'e, liafuan badak, ha'u hahú hakru'uk ba memória Santidade Papa Francisco. Ida ne'ebé, ba ita Timor-Leste, ba mundu, la'ós de'it nia hanesan Papa ida ke boot liu iha istória Igreja nian, maibé nia ita-nia Papa, ita-nia belun, ita-nia pastór, ita-nia bibi-atan. Nia hamutuk ho ita iha setembru 2024 liubá, ne'e hanesan bensaun ida tebes, hanesan mina-morin ida kmaan ne'ebé hela nafatin nia liafuan iha ita-nia fuan, tama ita-nia fuan, fuan povu nian, hametin fé, fó konfiansa liután, inspirasaun ba esperansa. I dudu ita ba oin, ba serví justisa no rekonsiliasaun. Recordo com particular emoção a mensagem central da sua visita, tão simples quanto transformadora: que a vossa fé seja a vossa cultura. Ho liafuan ida-ne'e, Amu Papa dezafia ita para la ta'uk, para ho Evanjellu, ho klamar ne'ebé kle'an, hametin identidade, i halo mina-morin Evanjellu ne'e fahe namkari iha Timor-Leste. Mina-morin ba rekonsiliasaun, ba dame, ba kompaixaun, ba justisa. A sua voz suave e firme exortou-nos a difundir esse perfume contra tudo aquilo que humilha e destrói a dignidade humana. A pobreza, a violência, a corrupção, alcoolismo, o desrespeito pela mulher, a indiferença ao sofrimento, em especial as guerras e as tragédias que assolam a humanidade. Sua Santidade Papa Leão XIV. É sempre inspirador estudar as comunicações e tomadas de posição adotadas pela Santa Sé diante dos conflitos e guerras, crises humanitárias, tragédias que assolam o nosso planeta. Estas decisões ganham especial significado quando observadas à luz da personalidade e do perfil de Sua Santidade o Papa Leão XIV. A sua eleição, fruto de uma decisão sábia e ponderada do Colégio de Cardeais, representou uma escolha surpreendente para muitos analistas e observadores da vida da Igreja. No entanto, revelou-se profundamente coerente com a missão milenar da Santa Sé. O novo pontífice tem reafirmado com clareza e determinação a centralidade da doutrina social da Igreja, colocando a caridade cristã, a justiça e a atenção aos mais humildes e vulneráveis no centro da sua ação pastoral. Iha tempu ne'ebé mundu iha nakukun, iha funu nia nakukun, tensaun oioin, rivalidade, liafuan sira ne'ebé mai husi Papa Leão XIV hanesan fó ba ita esperansa. Hanesan Amu Papa Francisco hatete, mundu ne'e desakralizadu. Saida mak domina? Ema sira ne'ebé halo funu. Sira mak kuaze sempre domina. Entaun, ita kontente, hatene ke ita la sai hanesan oan-kiak. Iha ita-nia fé, iha funu nia laran, iha mundu ne'e. Ita-nia domin ba ita-nia maluk sira, ema maluk sira. Sai forte liu fali ho figura Sumu Pontífise foun ne'e, Papa Leão XIV. Ohin labele haluha mós atu temi dala ida tan momentu ne'ebé triste tebes, ho amu Padre Domingos Soares, Padre Maubere, Amu Du, ne'ebé husik mundu ida-ne'e. Ha'u koñese di'ak amu ne'e. Durante tinan sira-nia laran ne'e, dezenvolve amizade, besik malu, diálogu loroloron, permanente, durante tinan lubuk ida. Ha'u lembra mensajen sira nia haruka beibeik ba ha'u. Mensajen ne'ebé atu fó kbiit ba misaun públika i para serví povu. Ha'u hanoin mós nafatin nia esforsu, halo apelu liuhosi WhatsApp, bolu ha'u-nia atensaun ba realidade ne'ebé povu moris. Sira ne'ebé frájil, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé moras, sira ne'ebé dook hosi sosiedade, sira ne'ebé terus iha silénsiu. Padre Domingos Maubere enviava mensagens de denúncia, fazia exigências em nome daqueles que não têm voz, pedindo a intervenção do Presidente da República ou do Governo para aliviar o sofrimento de tantos timorenses que enfrentam a pobreza, subnutrição, exclusão social, ausência de oportunidades. Foi, sem dúvida, uma figura ímpar e generosa, que hoje recordamos com profunda gratidão. Nia halo parte, Amu Du halo parte prosesu ne'ebé hahú iha Portugal, hosi instrusaun hosi maun-boot líder Xanana Gusmão para organiza kongresu, konvensaun iha 1998, ne'ebé hametin unidade i reafirma ita-nia luta ba autodeterminasaun. Ohin, hanoin fila fali nia memória, ita halo kompromisu dala ida tan haklean valores ne'ebé nia moris i luta. Amu Du, ó descansa em paz, hamutuk ho Aman Eternu, ó ke hadomi tebes ó-nia povu. Senhoras e senhores, aproveito este momento solene para felicitar o nosso governo, e em particular o senhor Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão, pelo sucesso na realização do Fórum sobre o Direito do Mar e Resolução de Disputas sobre Fronteiras Marítimas, que reuniu 100 grandes personalidades versadas no direito internacional e direito do mar. Realizou-se também na nossa capital o Fórum Internacional de Dili 2025 sobre Liberdade de Imprensa e Inteligência Artificial, iniciativa do Conselho da Imprensa. Ao abordar com coragem e visão os desafios colocados pela inteligência artificial, pelos meios de comunicação social, pela democracia digital, Timor-Leste reafirmou o seu compromisso com uma sociedade livre, aberta e preparada para o futuro. Amanhã temos a honra de acolher o Seminário Regional sobre Descolonização, co-organizado pelo Governo de Timor-Leste e pelo Comité Especial das Nações Unidas sobre a Descolonização. Dezenas, talvez cerca de uma centena de participantes, vindos de Nova Iorque, de vários países da região do Pacífico, aqui da região Sudeste Asiático, participarão neste encontro que vai ter lugar em Dili a partir de amanhã. A sua presença em Timor-Leste é motivo de alegria, demonstra o nosso compromisso com os princípios da autodeterminação e descolonização, ainda por completar em muitos países. Os eventos mencionados, só alguns, acontecem num momento particularmente simbólico ao celebrarmos os 23 anos da restauração da independência. A presença de tão distintos convidados reforça o reconhecimento do percurso de Timor-Leste e a sua voz no seio das Nações Unidas. Este encontro contribua para fortalecer o impulso internacional rumo a um mundo livre de colonização, onde todos os povos possam exercer plenamente o seu direito à liberdade, à dignidade, à escolha do seu futuro. Na'i-ulun sira, senhoras, senhoras, senhores, ohin ha'u kompleta tinan 3 iha ha'u-nia mandatu ne'ebé ha'u huu iha meia-noite, 19 de maio 2022. Ha'u iha tan de'it tinan 2 misaun atu kumpre. Misaun ida-ne'e atu remata pontualmente iha 24 horas, dia 19 de maio 2027. Ha'u-nia primeiru mandatu nu'udar Prezidente da Repúblika iha 2007, 2012. Momentu ne'ebá, prioridade ha'u-nia prezidénsia maka atu restaura dame i seguransa iha rai-laran. Fó fila ba povu konfiansa no otimizmu. Pás i seguransa, dame no seguransa hetan tiha iha governu 2007, 2012, 2012, 2017. Ho dame ne'ebé hahú fila fali iha rai-laran, governu lansa Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál i Diversifikasaun dos Investimentus do nosso Fundo Soberano. Naquela época, o país conheceu crescimento econômico em média acima de 10%. Ha'u-nia mandatu remata tiha 2012, ha'u kontinua serví rai ida-ne'e nu'udar sidadaun, halo konferénsias iha rai barbarak iha mundu, hakerek artigus opiniaun, jornais barak iha mundu, kona-ba kauzas nasionais, i liuliu apoiu governu nia debate, depois negosiasaun kona-ba fronteira marítima ho Austrália. Halo promosaun tinan sira-nia laran, mezmu nu'udar eis-prezidente, halo promosaun Timor-Leste nian para dada ema vizitantes mai, investidór sira. Sempre buka fó mensajen pozitiva. Tanba, sin, rai ne'e iha buat pozitivu barak. Ezemplu pozitivu iha rai ne'e barak. Maibé balu, ita bele hatete sira krítiku profisionál, tanba motivasaun polítika, ou tanba ne'e sira-nia profisaun duni, ou tanba motivasaun ideolójika, ou partidária, ne'e mós normál, ou balu tanba buat ida hanesan moras duni, lakohi rekoñese ke rai ida hanesan Timor-Leste bele iha méritu. Há críticos objetivos e construtivos reconhecendo o nosso esforço em absorver as melhores lições e experiências e insta-nos a corrigir e melhorar os índices de desenvolvimento não satisfatórios. Outros críticos, sofrendo de enfermidade colonial, ignorantes e impregnados de preconceitos raciais, não reconhecem mérito a países como Timor-Leste ou qualquer outro país em via de desenvolvimento. Durante tinan 10 nia laran, Husi 2012 to'o 2022, ha'u la iha misaun ruma ofisiál iha rai-laran. Partisipa, ha'u partisipa ativamente ho Nasoins Unidas. Primeiru, ulukna'in nu'udar reprezentante Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, ho estatutu Under Secretary General, Sekretáriu-Jerál Adjuntu, iha Guiné-Bissau. Mandatu ne'ebé ha'u iha janeiru 2013, remata iha 21 de junho 2014, wainhira Parlamentu foun guineense hetan eleisaun i pose. Remata tiha misaun ida-ne'e iha Guiné-Bissau, rai lubuk ida, liuliu Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas Ban Ki-moon, hamutuk ho Konsellu Seguransa, bolu ha'u fila ba Nova Iorke. Entrega ba ha'u mandatu nu'udar prezidente ba painel independente de alto nível para as operações de paz da ONU. Mandatu ne'ebé ha'u kaer 2014, 2016. Liu tiha ne'e, 2017, Sekretáriu-Jerál foun, António Guterres, konvida ha'u ba Nova Iorke para partisipa membru Konsellu de Alto Nível para Mediasaun. Mandatu ne'e 2017, 2019. Aleinde ne'e, atividade barak iha tinan 10 nia laran. Servisu di'ak loos hamutuk ho eis-falesidu Sekretáriu-Jerál Kofi Annan. Servisu nafatin to'o ohin, kolabora ho eis-Sekretáriu-Jerál Ban Ki-moon. Ho variadus Prémiu Nobel da Paz iha mundu. I mós servisu iha áreas ne'ebé hanesan Komisaun Internasionál para Multilateralizmu, halo avaliasaun ba Nasoins Unidas, atu halo propostas ba reforma Nasoins Unidas nian. Tinan lubuk ida nia laran sai membru nafatin ho Komisaun Globál sobre Políticas de Drogas, ne'e bazeadu iha Jenebra. To'o ohin ha'u sei membru nafatin. Partisipa mós sempre iha Clube de Madrid, Clube de Madrid, organizasaun ida eis-prezidentes, eis-xefes de Estadu, ne'ebé buka kontribui ba hadi'a situasaun internasionál. Maibé buka mós sempre tulun iha rai-laran. Iha tinan sira-ne'e nia laran, ita haree iha entre 2012 e 2022, Timor-Leste kuaze ke lakon tiha iha radar internasionál. Maibé, maun boot Xanana, momentu ne'ebá, hahú iha 2014, ou antes kedas, hahú prosesu, organiza grupu naran G7 Plus. Grupu ne'e halibur países frágeis iha mundu, Áfrika, Ázia, Karibian, i ke ohin iha liafuan, iha vós, iha sistema Nasoins Unidas, Uniaun Europeia i G7. Maibé mós, maun boot Xanana kaer metin prosesu delimitasaun fronteira marítima, tinan sira-ne'e laran ne'e, até ita hetan delimitasaun fronteira ho Austrália iha 2018. Iha momentu ne'ebá mak ha'u simu fali konvite hosi timoroan barak para kandidata an fali ba prezidénsia iha 2022. Hahú ne'e, iha ha'u-nia diskursu iha 2022, hatete kedas adezaun ba ASEAN prioridade. Assumi como prioridade absoluta a promoção do nosso processo de adesão e integração plena na ASEAN. Acolhemos com apreço e determinação a decisão unânime dos líderes regionais em acolher Timor-Leste na ASEAN. E com o roteiro para adesão formal, que esperamos venha concretizar em 2025 ou em alguma outra altura, decisão que cabe aos chefes de Estado, chefes de governo dos países da ASEAN. Somos um Estado observador, com direito a participar em todas as cimeiras de chefes de Estado e de governo, reuniões ministeriais, reuniões de altos funcionários e nível técnico. Ao convidar Timor-Leste a aderir à ASEAN e ao apresentarem-nos um roteiro, os Estados-membros colocaram à prova a nossa determinação e capacidade. E estamos a responder com empenho em todos os setores e tratados, preenchendo seis dos sete pilares exigidos. Wainhira xefe de Estadu ASEAN sira fó ba ita dokumentu naran roteiru, roadmap, iha kritérius hitu. Sira fó kritérius hitu para ita tenke hanesan hametin, kumpre. Nu'udar kondisaun atu tama definitivu permanente iha ASEAN. Relatóriu ne'e foin daudaun hatete Timor-Leste preenxe ona kompletu kritérius neen. Falta de'it númeru sete. Númeru sete ne'e ligadu infraestrutura i buat seluk tan. Iha 26 de fevereiro de 2024, ita tama Organização Mundial do Comércio. Iha tinan 23 nia laran, desde a restauração da independência, iha tinan 13, wainhira ita hahú ita-nia adezaun ba ASEAN, tinan 13 ona. Indikadores ekonómikus, sosiais, hatudu iha progresu signifikativu. Ita-nia esperansa de vida, moris nian ne'e aumenta. Hosi menus de 60 anos iha 2002, to'o agora besik 70. Timor-Leste é uma democracia jovem. Ita demokrasia ida nurok. La'ós perfeitu, maibé sarani, moris. Ita halo rai ida-ne'e, illa ida-ne'e, hanesan ita bolu oásis de paz, dame, toleránsia, liberdade. Lidi lakan iha demokrasia, trankuilidade, iha tasi ne'ebé siap. Ita sosiedade ida kultura oioin, multirelijiaun, multilíngua, multiétniku. Maibé hotu-hotu haree malu di'ak, comprometidos com a nossa diversidade e pluralidade política. Sosiedade ida kona-ba matan-loke, tolerante i la iha ódiu. Timor-Leste iha katóliku 99,6%. Vatikanu de'it maka persentajen aas liu Timor-Leste iha mundu ne'e. Vatikanu mak bele hatete, kuaze 100, ita bele hatete 100%, Timor-Leste 99,6. Tuir dadus estatístika, Timor, segundu país mais católico do mundo. Ita la iha violénsia polítika, tensaun ou krime baze étniku relijiozu la iha. Ita la iha krime organizadu, asaltu, mão armada ou kilat la iha. Ita la iha ema ne'ebé halo konsumu ba droga, droga be, droga forte ne'e, ou halo tráfiku droga. Ita bele orgullu ita-nia Polísia Nasionál, ita-nia Forsa de Defeza. Orgullu ba imi, hotu-hotu ne'ebé iha ne'e, Forsa Nasionál, Defeza, Ajénsia Seguransa sira. Ba imi-nia profisionalizmu, imi-nia respeitu ba direitus umanus, iha duni kazu balun, ke viola kódigu konduta, mas ne'e izoladu, kazu balun, de vez em quando. Ita iha falla barak, ita mós halo erru, Tenke iha korajen atu korrije. Ita-nia persentajen aas populasaun sei moris di'ak kiak. Labarik sira, kosok-oan sira, subnutrisaun infantíl, ne'e realidade ida ke preokupa ita. Maibé, labele haluha mós, pobreza tun, husi hahú iha 2002, pobreza ne'ebé bolu multidimensionál, sei aas, maske tun, kuandu ita kompara 2002. Mas ne'e la sufisiente. Violénsia doméstika, barak demais iha rai ida-ne'e. Maske United Nations, UN Women rekoñese ke Timor-Leste halo pasu signifikativu tiha ona, ita halo esforsu oioin implementa instrumentu internasionais, hanesan Konvensaun Direitus das Pessoas com Deficiência, Rezolusaun 1325, Konsellu Seguransa, ne'ebé refere ba promosaun igualdade de jéneru, empoderamento das mulheres, i no mós ba iha setór edukasaun, sosiál i polítika. Ita espera ke iha tinan lima, 10 nia laran, ita halo progresu liután, kria empregu liután ba joven sira, hadi'a liután setór edukasaun, saúde, aumenta investimentu de agrikultura, seguransa alimentár, etcétera, etcétera. Ne'e tuir planu governu nian. Ita hanesan bele hateten, ita integradu metin iha Sudeste Aziátiku. Ita-nia importasaun, pelumenus liu iha 50%, importasaun hahán, mákinas, ekipamentu, mai Indonézia, Austrália, Singapura, Xina. Maske ita-nia populasaun ki'ik i per capita income seidauk aas, Timor-Leste okupa ona númeru 6 iha país ne'ebé fulan-fulan vizita Indonézia. Ha'u la hatene se ne'e orgullu ida ka lae, maibé pelumenus fulan agostu 2024, besik 70 mil timorense fulan ida de'it tama ba Indonézia nu'udar turista. Ne'e hanesan Malázia, Austrália, Xina, Singapura, maka iha leten, Timor tuir kedas Singapura. Iha 2002, ita iha de'it doutór médiku 20. Em 2002, tínhamos apenas 20 médicos para 1 milhão de habitantes. Hoje, temos mais de 1200. Naquele ano, 2002, eletricidade só havia em Dili e muito intermitente. Hoje, mais de 98% do território está coberto. Iha tempu badak, muito em breve, ficaremos ligados globalmente por um cabo submarino. Vai acelerar a nossa digitalização plena e conectividade com o mundo. Em novembro de 2022, inauguramos o moderno Porto de Timor, a primeira parceria público-privada, firmada em Timor-Leste, Banco Mundial e a empresa francesa Bolloré, que vai gerir o porto por 35 anos. Teremos brevemente o início das obras da expansão do Aeroporto Internacional Dili. Aeroporto Internacional Dili, atu hahú agora, nia atu aumenta. I governu tenke kontinua i halo daudaun investimentu iha rekursus hanesan ba bee moos, lixu, rekolla de lixu, transformasaun de lixu i kriasaun eskolas de formasaun profisionál. Entre as prioridades de investimento nacional e estrangeiro em infraestruturas, contam-se vários hotéis cinco estrelas, um centro de convenções, uma marina no antigo Porto de Dili, desenvolvimento de toda a orla marítima. São planos do governo. Excelências, senhoras e senhores, quero uma vez mais referir que, se hoje estamos livres e soberanos, em muito ou tudo se deve, sim, ao nosso povo, mas também à nossa Igreja, única instituição secular no nosso país, cada vez mais viva e vibrante. Devemos a nossa liberdade aos nossos combatentes da libertação nacional, à rede clandestina, à juventude, à ação diplomática. Devemos muito a um grande estratega, político, militar, vivo entre nós, que resgatou a Fretilin da destruição de 75, 81. E aos mártires todos, curvo uma vez mais perante a memória de todos. Foi Kay Rala Xanana Gusmão que, ao eliminar da agência política a doutrina marxista-leninista, edificou pontes com a Igreja Católica através do saudoso Dom Martinho da Costa Lopes. Mas a nossa liberdade também se deve ao povo indonésio, aos estudantes e até às próprias Forças Armadas da Indonésia, que aceitaram a realização da consulta popular. Ita debe buat barak, buat hotu-hotu, ba povu, ba juventude, ba ita-nia líder sira, iha frente armada, frente política. Maibé keta haluha. Tanba Indonézia mós muda. Iha momentu ne'ebá, iha 98, 99. Keta haluha, Indonézia muda mós tanba TNI, Tentara Nasionál Indonézia, simu realizasaun referendu. I depois sira simu rezultadu. I sira simu reformasi Indonézia i independénsia Timor. I ohin, ita iha ne'e, Brigadeiru Jenerál João Xavier Barreto Nunes, nu'udar konvidadu espesiál, ha'u-nian, mai asiste serimónia ne'e. Brigadeiru Jenerál João Xavier Barreto Nunes, Brigadeiru Jenerál TNI, mas nia timoroan. Ha'u la hatene nia tuur ne'ebé. Apá, América. Mai to'o ne'e, apá. Ne'e Maliana nia oan. Ne'e jenerál, komandante jerál iha NTT, rejiaun orientál. Obrigadu. Selamat datang di Timor. Ne'e hatudu saida? Ita-nia susesu rekonsiliasaun nasionál, susesu ita-nia relasaun ho Indonézia. Buat ne'ebé iha kotuk, ita husik ba kotuk. Buat ne'ebé iha oin, ita buka tau matan para hadi'a liután, hadi'a ba futuru. Hanesan hatete ona, adezaun ba ASEAN, prioridade estratéjika. Ha'u kedas iha 2011, kuandu ha'u ofisialmente. Tinan ida-ne'e, depende reuniaun, primeira ASEAN sira-nian, líder sira, ita tama definitivu, ou se hein lai, fulan ruma tan, tinan ida tan, sira mak sei halo apresiasaun. Ita la ansia. I Timor-Leste la para. Ita tama karik, ita sei membru responsavel. Timor-Leste will be a responsible member. Active, engaged, with simplicity and discretion, always searching, promoting dialogue. We will seek to learn with our fellow ASEAN members. We will seek to contribute through dialogue and the consensus to strengthening ASEAN. Ita bele kontribui ba mekanizmu prevensaun i rezolusaun de konflitus ke garante a pás i estabilidade da rejiaun. Diálogu para hametin liután i foti liután prestíjiu ASEAN nian, ASEAN ida ke pasífiku, livre, demokrátiku i solidáriu. ASEAN ne'ebé bazeadu iha povu. Iha nia rikusoin boot tebes mak nia diversidade kulturál i no seu grande potensiál. Rich are those countries and nations that shine in their ethnic diversity, in their linguistic diversity, in their cultural diversity, in their religious diversity. Diversity is not a threat to unity. It is a great richness, a great wealth that has to be cherished, respected, celebrated. Rai sira ne'ebé ho diversidade barak. Diversidade ne'ebé mai husi etnia, rasa. Ne'ebé mai husi língua, língua oioin. Mai husi kultura ho relijiaun. Rai sira-ne'e nabilan. Tanba sira diversidade di'ak tebetebes, barak tebetebes. Relijiaun oioin, língua oioin, etnia oioin. Diversidade signifika ema oioin, rasa oioin, etnia oioin, relijiaun oioin, kultura oioin, la'ós ameasa ba unidade. Tanba ne'e, ita tenke buka hametin, hadomi, respeitu, selebra diversidade. Tanba ne'e, 2002, ho Maun Boot Xanana nia lideransa, ita hahú prosesu rekonsiliasaun nasionál. Taka kanek. Kanek iha isin, kanek iha fuan. Ita mós fó liman, buka kaer liman ho Indonézia. Indonézia hatudu ke sira país ida boot, nia sosiedade boot ida, ho líder ne'ebé matenek, klarividente. Tanba sira la husik sira-nia istória pasadu ne'ebé la di'ak, maka kaer fali sira metin. Indonésia mostrou grandeza quando de imediato aceitou o resultado da consulta popular e nosso convite de mão estendida em favor da reconciliação, da verdade e amizade. E todos os líderes timorenses, sem exceção, secundamos o apelo do nosso líder Xanana para a reconciliação. Ita tenke kontinua hametin relasaun ho Indonézia, em particular a provínsia Nusa Tenggara Timur. I ohin ha'u hakarak fahe ideia ida, ha'u espera ke governu bele kaer, depois hamutuk ho Indonézia, haklean ideia ne'e. Proponho a criação de uma universidade técnica de alta qualidade, criada e que atravessa a nossa fronteira terrestre comum, um campus universitário com faculdades, edifícios, equipamentos partilhados, geridos por ambos os nossos países em ambos os lados da fronteira. Uma universidade vocacionada para a economia verde e azul, um currículo na língua oficial da ASEAN, língua inglesa, universidade vocacionada para ciência e tecnologia, AI, agricultura, gestão de recursos hídricos, energias renováveis, empreendedorismo. Uma universidade que poderia chamar de Timor Island International University, cofinanciada pelo governo timorense e indonésio, participação de universidades selecionadas de ambos países, apoiadas por parceiros estrangeiros que queiram associar-se ao projeto. Excelências, no plano doméstico, vamos avançar numa nova era na desburocratização, amplificação, digitalização dos procedimentos, está a decorrer, governo eletrónico, eliminação de barreiras que impedem o atraso do desenvolvimento, incluindo taxas aduaneiras, vistos, entraves ao orçamento de novos projetos que operam na economia e sociedade, com destaque para a iniciativa. Acredito. Eliminação de qualquer tipo de barreiras ou obstáculos de ordem comercial, legal, administrativo e institucional. Ação para intercâmbio cultural, estabelecimento de negócios, criação de indústrias e o movimento de cidadãos, em especial trabalhadores e estudantes. Renovo os meus agradecimentos a todos que participaram neste evento solene. Aproveito a ocasião para estender as minhas felicitações a todos os cidadãos de Timor-Leste, homens e mulheres, jovens, adultos. Ba ita hotu-hotu, ba povu doben iha rai-laran, iha rai-li'ur. Ba imi ne'ebé iha Austrália, iha Indonézia, iha Malázia, balun iha Xina, balun iha Vietnam, balun estuda mós iha Bangladesh, iha Índia. Barak iha Koreia do Sul, iha Portugal, iha Reinu Unidu, iha Brazil, estuda, iha ne'ebé-ne'ebé timoroan. Hosi Palásiu Nicolau Lobato, haruka hakuak boot ba imi hotu. Orgullu ba rai ida-ne'e, rai ida erói, ba rai ida-ne'e sagradu, ke Amu Papa na'in-rua vizita ona. Votus ba saúde, ha'u halo reza ba saúde ba imi hotu, pesoál, profisionál. I dala ida tan, once again to all the guests from overseas, from the UN, from the Committee 24, missions, permanent missions in New York, in the region, friends from the Pacific region, South Pacific region who are here. Thank you for taking the time to come with us. Obrigadu, mai hamutuk ho ita iha ne'e. Obrigadu. Di'ak, belun ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak ita foin akompaña diskursu hosi ita-nia Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ita ko'alia asuntu barak kona-ba dezenvolvimentu nasaun ne'e liga ba tema Hametin Pás no Dezenvolvimentu. Down. Ei. Set. Hup. Bro. Arma. Sua Excelência, estou pedindo atenção. Desfilem à parada. Direita, ball. Free. Em coluna de marcha. Ya, belun ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, no maluk haree-na'in sira hotu, fiar katak ho diskursu mensajen husi prezidente ninian, bele fó hanoin ba públiku tomak, hodi kontempla liuliu oinsá mak atu dezenvolve ita-nia rain. Ko'alia buat barak, liu nivel mundiál, nivel nasionál nian. I buat ne'ebé importante liu, nafatin fó hanoin ba ita, kuda nafatin rekonsiliasaun, ne'ebé maka ita implementa ona iha ita-nia rain ho nasaun ida-ne'e ukun an. Belun ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, liga ba ita-nia tópiku, Hametin Pás no Dezenvolvimentu, ida-ne'e sai referénsia ba Timor-Leste, oinsá mak atu dezenvolve rain ba oin. Frente! Marxa! Frente! Stand up. Action, gerak. Action. Action, gerak. Estandarte nasionál, estandarte FALINTIL, Forsa Defeza de Timor-Leste. Indonesia direct! Three. Comandante da parada. Encontrar-se à direita. Three. Aviaun husi komponente terrestre. Komandante batallaun husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Batallaun ida menus husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Kompañia ida menus husi komponente terrestre. Aviaun husi komponente navál, kompañia ida menus husi komponente navál. Left! Front! Aviaun husi Forsa Apoiu Jerál, kompañia mista ida menus husi Forsa Apoiu Jerál. Estandarte Polísia Nasionál Timor-Leste, aviaun husi Unidade Espesiál Polísia. Komandante batallaun husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Batallaun ida menus husi Polísia Nasionál de Timor-Leste. Kompañia ida husi Unidade Espesiál Polísia. No komandante kompañia mista. Liaun husi Unidade Patrullamentu Fronteira. Pelotaun ida husi Unidade Polísia Fronteira. Liaun husi Unidade Polísia Marítima. Pelotaun rua husi Unidade Polísia Marítima. Pelotaun ida husi Banda Militár, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Tes, satu, dua, tiga. Ita to'o ona ba rohan husi serimónia hasa'e bandeira nasionál. Iha biban ida-ne'e, hodi Komisaun Organizadora Loron Nasionál, ho respeitu konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Vise-Prezidente do Parlamento Nacional, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Prezidente Rádiu Televizaun Timor-Leste, to'o ona ba nia rohan serimónia.